Bayethe wena waphakathi Ndlovukazi. Ngidocala nje ngekumane ngicacise, babe Bishop. Ngingumakulanzinisa, ngingumake Archbishop Dlamini ebandleni lemaTopiya. Bangaze bangicoshe emalangeni ukuthi sengicale engcenye sengimemukile. Amen, bazalwane. Ngitawucala nje ngekusho ukuthi ngiyamthanda Jesu. Angikamboni lofanana naye. Ngibonge nje nalokutfola lelitfuba lekuthi bengingakhulumisa na indzaba namhla le lapha kuLuka 24 lesuka kuverse 13. Bathi tena bangifuma abafundi baholi bami, bathi ngawukhulumisa indzaba yebafundi lababili. Le kube besinganaka kahle lendzaba ikhulumisa luhambo loluye eMaosi. Ngitawufundza, bazalwane. Luhambo loluya eMaosi. Ngalolona lelo langa bafundzi lababili babehamba baya edolobhaneni iEmmaus lelingaba ngemakhilomitha la-11 kusuka eJerusalema. Babehamba bakhulumisana ngato tonke leto tintfo letatenekile. Bathi basacoca, Jesu wasondzela kubo wahambisana nabo. Bambona kodvwa abatanga ukuthi ungubani. Jesu wathi kubo, "Yini lena lenihamba nikhulumisana ngayo?" Bema babukeka badzabukile. Lomunye wabo kunguCleopas wambuta wathi, "Usho kutsini wena wefa? Usho kutsini wena wefa yini sihambi lapha eJerusalema lesingati lokwentekile kulamalanga lendlulile?" Wabuta wathi, "Timfotini?" Baphendvula bathi, "Loko lokwenteka ngaJesu waseNazaretha, labe indvodza lengumprofethi lonemandla ngetento nangemavi embi kwaNkulunkulu nebantfu bonke, nekuthi bapristi betfu labakhulu nebabusi bamnikela kutsi abulawe, base bambetsela esiphambanweni. Kantsi besethemba kutsi nguye labekatawukhulula sive sema-Israyeli. Lamhla selilanga lesitsatfu lokwentekile, futhi ngetuku kwaloko labanye bafati baleli cembu lakithi basefusile, ngobe bahambe kuseluvivi baya ethuneni, kodvwa bakhandza sivumbu sesingekho. Babuye bafika bathi kubonakaliswe tingilozi kube letibatshele ukuthi uvukile, uyaphila. Utangicolela nje, babe Bishop, ngoba le ndzaba ihamba ize yawufika lapha ku-33. Ngekuhlonipha ngicela kuchubeka. Amen, bazalwane. Verse 25 uthi, Jesu wase uthi kubo, "Maye, nilibele nekukholwa kwenu kubutsakatsaka ekumukeleni loko lokwashiwo baprofethi. Kwakungadzingeki yini ukuthi lo Kristu ahlupheke ngalendlela bese ungena ebukhosini bakhe?" Jesu wase uyabachazela ngako konke lokwakuphathelene naye emibhalweni kusukela etincwadzini taMosi netebaprofethi. Base basondzela kulomuti lebebaya kuwo. Jesu washaya sengathi uyendlula, kodvwa bamcela bathi, "Hlala nathi, sekuhlwile futhi sekumnyama." Ngako wangena wahlala nabo. Nasekudliwa wathatha sinkwa, wasibusisa, wase uyasihlephula seyabanika. Kwase kuyabakhanyela, bacondzisisa kutsi ungubani, kodvwa wase uyanyamalala, bangabe basambona. Babutana bofana bathi, "Angithi sivele sasinzeka etinhlitiyweni tetfu ngesikhathi akhuluma asichazela imibhalo endleleni?" Basukuma ngaleso sikhathi bancandzeka baya eJerusalema, lapho bakhandza khona abafundzi labali-11 nalabanye bandzawonye. Bafike babatshela ukuthi inkosi ivukile ngempela, Simon uyibonile. Amen, bazalwane. Silo sikhulu Ndlovukazi, kuvuka nje na umculo lothi igama lakho Jesu lingaphezu kwamagama onke, igama lakho Jesu lingaphezu kwamagama onke. Bayethe, yena ungubaye. Sicela labazalwane, sitawukhulumisa indzaba yaJesu lovukile kulabafile. Amen bazalwane. Sicela lendzaba sikhandza emavotsa lamabili, live lenkosi alichazi ukuthi abobani, kepha achaza munye wabo ukuthi ngiCleopas. Ngoba ngabe besingakhumbula kahle, sesicabanga abafundi baJesu, asimkhumbuli leli gama lakhe kungiCleopas. Sithini-ke lapho? Sithi manje labo leyo mvodza leyo kusho ukuthi bekungilenye, kube besingakhuluma ngesilumbi besingathi they were ama-followers aJesu. Thulama kwesebandleni yabazalwane, nasikhulumisa indzaba yeluhambo leli emahosi, sinaka kokuthi lana lamavotsa akhathatekile, ayahamba, ayakhuluma, ayalilelana, ingani kukhona tintfo latibonile letingahleke setenteke ekuthule ebandleni yebazalwane. Labantu laba bebaphelelwe lethemba, bebaphelelwe lethemba, bese besaba, badzabukile, ngoba lebe bamethemba ukuthi utoba inkosi yama-Israyeli, lobekabethemba ukuthi ungumesaya wabo ubonakele, ubonakele abethelwa esiphambanweni. Amen bazalwane. Uyathi lesikunakako lana kuthi manje lo Cleopas lona umfati wakhe bekunguMary. Lithi livi laNkulunkulu la ubuye lapha kuJohane 19, lithi livi laNkulunkulu bebakhathatekile, kusahamba boMary bakhathatekile. Siyamnaka naye sekathi make bafati tikhaleleni. Amen bazalwane. Uyathi kuthini? Jesu bekabekelwe le ndlela, bamshaya, bambhambula, bababula. Nginaka indzaba yaPilatu ngokuthi ngoba ngabe tintfo setendekile, uyabhala, uyabhala, uyagcwalisa, uthi lo, uthi lona inkosi yemaJuda. Amen bazalwane. Ngoba ngabe sebashide bathi akabulawe, akentiwe konke, bathi akakujikisanga ukuthi Jesu inkosi. Sinaka lamafotsa ahamba endleleni, ahamba endleleni adzabukile, amangele, lithemba lawo liphelile. Ahamba, kuqhamukana imvutha lebajoyinako, ibonakala seyikhuluma scripture, ikubonakala kusho ukuthi le speed, le journey lena besingathi it was a journey in the literal sense, besingathi i-journey in the spiritual sense, ngoba naku uyaqhamuka sewuyabakhulumisa, ubambulela ti-scripture, uyabatshela ukuthi kanti bekungafanele nithavuke. Thulama kube sebandleni, thulama kube sebandleni, thulama kube sebandleni. Yebazalwane, yebazalwane, uvukile Jesu wethu, uvukile Jesu wethu. Yebazalwane, siyamnaka lana, uyabachazela endleleni, ubaniketa imibhalo, uyabakhutsata, kepha emehlo abo solakaboni bona, solo babona Jesu wabo lofile, babona lethemba labo lifile, sebagcine ngumbusa wemaRoma. Thulama kwesebandleni, thulama kusebesebandleni. Uyathi nanginaka bayahamba, lithi livi laNkulunkulu kusuka eJerusalema uye emahosi it was about 11 kilometers. Amen. Bayahamba, bayahamba endleleni, bayaxoxa, lithi livi laNkulunkulu bathi nasebatawufika kwabe sesekuyahwalala. Naba nasekuhalala bam-invite Jesu, bathi sekuhlwile, ngena udle nathi. Uyathi ngiyayinaka le ndzaba kulukhuni kuthi mbangazitha bonga-invite a total stranger, uyi-invitele ekhaya lakho, ikakhulu ngoba kuthiwa kunemvutha leseyivukile ethuneni, bevile ngebafati. Lokusho kokuthi abamati nekuthi nakavukile, ngoma usenemancebe esandleni, ngoma ubovu, ngoma unjani, abamati. Sibatali, we tell our children ukuthi ninga-invite ama-strangers emakhaya kini. Sekuhlwile, kepha basibuya, wota uspende the evening with us, bese utowutfola ini, sitoshare nawe isapha. Amen bazalwane. Lengunaka kolana ukuthi nasebangenile bangekhathi, uyafika Jesu, ubahlephulela sidlo senkosi. Bathi livi lenkosi wathi lapho sekasihlephula abesemehlo abo avule. Thulama kwesebandleni, thulama kwesebandleni. Sekuyavuleka kuthi this is not just an ordinary person, this is not just an ordinary man, this is he who is he who was he. Amen bazalwane. NguJesu uvukile. Lenkunaka kwabazalwane wanela kuhlephula lesinkwa kwaphela kwesaba kubo. Ninakile ukuthi kusitwe kusebusuku. Bamngenisa ngoba kusebusuku kwaleli. Lithi live lenkosi lapha ekugcineni basukuma bayobayoba ebazalwane bayobayoba bahamba babuyela kubafundi basuvukile uvukile. Thula bakwesebandleni. Angikwati nawutala Good Friday. Engcenye nemshado wakho bongasaphili. Engcenye nememvo wakho bongasakusebenteli. Engcenye nebantwana bakho bese bangaseva sowugcinile. Labanye betelana yebazalwane ngoba batawubhaca sebamangala sebabuyele emuva. Ngitomemetela Jesu lovukile ngithi kusaba akusuke etimpilweni tetfu. Asimamukele Jesu in etinhlitiyweni tetfu. Lithi live laNkulunkulu they invited him to their house. Nasi singemaswati singam-invite uNkulunkulu kubuse yena yefa eveni laseswatini timvo tetfu titasilungile. Thula makwesebandleni. Thula makwesebandleni. Yena yefa inkosi, yena yefa uvukile. Ngimemetela kuphila ngale Good Friday wa 2024. Ngithi nakuwe timvo tingagucuka, nakuwe timvo tingashintsha nethi njalo utawu-invite Jesu empilweni yakho. Cela uNkulunkulu ukuthi bese siyakubonisa ukhone kumbona ukuthi nangu yena. Khuluma nemabandla ekuseni ntsambama. Nisabuyele emabandleni. Nisabuyele emabandleni. Uthi temvunankulu nakakhuluma lapha wathi letimvo asambe siyothi practice zalemakhaya. Emabandleni asikhulumise Jesu lophilako. Jesu lovukile lovusa timvo etimpilweni tetfu. Ngalawo mavimvu silosikhulu ngiyaninxusa nisive semaswatini kuthi asichubekeni simmeme uNkulunkulu etimpilweni tetfu simmeme uNkulunkulu eveni lakangwane kuze timvo tetfu titawugucuka. Uthi yena yefa uyinkosi, yena yefa ufuna kukhondwa. Uthi yena uNkulunkulu lonesikhwele uthi asingabi nababa uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ngekukholwa siyaphiliswa. Ngiyanaka ebazalwane ngokuthi nangabe wesaba uyadzinga kummema Jesu empilweni yakho. Asibathi labesabako labasala bakhile labahlala bakhile sebayasaba emaswati abulalana because sesiqale kuba ruthless bayabulalana besifazane bagwazwa. Siyathandaza sikhulekela live lakangwane sithi against ama brutal killings. In Jesus Christ's mighty name we have prayed. Amen and amen. Jericho, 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 bayethi wena waphakathi. Alunge emanhlokohloko. Alunge emanhlokohloko. Nishaptele majazi elishonile ilanga. Bayethi wena waphakathi.